Горӕты администрацийы цур культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени Хуссар Ирыстоны Россотрудничество минӕварады ӕххуысӕй горӕты культурӕйы хӕдзар ауагъта чысыл концерт. Нӕ республикӕйы ныртӕккӕ Донецкы адӕмон республикӕйы цы лигъдӕттӕ ис, уыдонӕн. Мадзал нысан уыд ацы адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. И мы поняли, что, конечно же, вот такие встречи крайне-крайне необходимы, особенно в то тяжелое время, которое сегодня для нашей большой Родины, для Великой России, для Южной Осетии, для Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики. И мы должны через все это перейти, перешагнуть и с улыбкой обязательно встретить наш родной День Победы. Мадзалы хайад райстой ансамбль «Ирон», Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, республикӕйы аивады сгуыхт архайӕг Харебаты Вадим, бирӕ фестивальтӕ ӕмӕ конкурсты лауреат, ӕвзонг зарӕггӕнӕг Зассеты Максим ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бушует сад над головой, бушует свадебной красой. Цвети всегда моя земля, моя любовь, моя весна. Уазджыты размӕ раныхас кодта Хуссар Ирыстоны Россотрудничество минӕварады къухдариуӕггӕнӕг Сергей Скворцов. Вот это непростое время. А, те гости Южной Осетии, которые у нас, вот, вспомнить свой дом, узнать поближе тех гостеприимных людей. У ваших двух народов, ну, в общем-то, похожая судьба. К сожалению, не всегда оно было, как вам сказать, не всегда было безоблачное небо. Пришлось вам пройти Южной Осетии немножко раньше, Донецку немножко позже. Ну, пришлось пройти, наверное, один и тот же путь. Афтӕ ма мадзалы фӕлгӕтты сарӕхстдзинад кафын ӕмӕ зарыны равдыстой Донецкы Адӕмон Республикӕйы сывӕллӕттӕ дӕр. Только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. La plus belle ville du monde, malgré l'obscurité profonde, son éclat ne peut être assombri. Мадзалы кӕрон Донецкы Адӕмон Республикӕйы сабитӕн фадат уыд сӕ уӕлӕ ирон националон дарӕс скӕнын ӕмӕ зӕрдылдарӕн къамтӕ сисын. Социты Фатимӕ, Харебаты Арнольд Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.